Alum bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp hiam hăng tơlơi mơdah. Bruă ruai kơ tơlơi hơdip, rĭm čô kơpul Yuan mơnuih kiăng kơ sem lăng kơ bruă mă laih dơ̆ng tơlơi čang rơmang kơ ană ƀuôn sang Dêga ta ră anai. Anŭn phrâo hrơi anai met wa ah, gơmơi hmư̆ tơlơi pơhing laih dơ̆ng mơtă rơ̆k gơmơi kiăng mơthưr brơi kơ rĭm čô kơ ană ƀuôn sang Dêga ta lĕ hăng tơlơi kơjăp amăng tơlơi kơnang. Krăn kơ ta pô laih abih bang bruă kơ hlơi ta jing. Anŭn ră anai ta ƀuh anai lĕ gơmơi hmư̆ rai ƀing Yuan hă anai lĕ ñu tuh kơ tơlơi plư kơ ană ƀuôn sang Dêga ta lĕ lu biă mă. Pơngă kơdăng ta pô yơh. Anŭn anai Yuan ñu lĕ ră anai ƀing tơlơi đấu tranh anai lĕ ƀu kiăng gleh phao kơtuang tui mơsĕ Pháp Mi đưm ôh. Ñu lĕ riêng kơ mơnuih người dân bản địa hă anai, người Thượng hă anai, ñu nao amăng tơlơi hơgŏm. Laih dơ̆ng ñu brơi ƀu kiăng djơ̆ rơngai tơngan ta ñu ngă kơ ta pô. Anŭn ayŏng adơi plơi pla ta ră anai dŏ anih lŏn čar Việt Nam, brơi tơ ih thâo klă ră anai ta ƀuh laih kơ met wa ană tring ƀuôn sang ta ră anai. Lŏn ala ta abih, kyâo pơtâo ta djel. Laih dơ̆ng hma pơdai ta, sai huă ñăm ƀơ̆ng guah tlam ƀu djăp ôh. Mơneč Yuan ñu brơi ih ră anai hiư̆m pă, ñu brơi kơ ih prăk, brơi mơ̆ ih braih, brơi mơ̆ ih tơpai. Ñu pai ñu brơi ayŏng ngă kơ adơi, adơi ngă kơ ayŏng, phung djuai pơdjai nao rai. Tơlơi anai ñu mă ta ngă dăng ta pô, jing abih bang bruă hơdră mơneč mơ̆ng Yuan sel đôč yơh. Anŭn anai thun blan anai yơh ayŏng adơi ƀuôn sang, ih lăng met wa khŏm trŭn ta đa ruă hlung asơi, đa ruă tơlơi ñu yua bệnh đái đường anŭn, đa tơlơi huyết áp lŏm ta ană ƀuôn sang ta. Tơm ƀing tơlơi rơgơi ñu mơdji, ƀing mơdrŏng ñu mơdji, ƀing pơtô, ƀing mlŭk ñu mĭn lui, kiăng pơngă dăng ta pô. Anŭn tơlơi ñu ngă anai lĕ ñu ngă mơneč anai ta pơprai dăng ta pô, anŭn mơ̆ng pă ñu mă ia drao anŭn. Ia drao anŭn phŭn akha Trung Quốc. Ka ƀu lĕ ôh ană ƀuôn sang ta ayŏng adơi ah. Dăng kơ ñu pô ñu ngă mơ̆n. Ih thâo mơ̆, Trần Đại Quang. Ñu ngă dăng ñu pô mơ̆n, ƀu djai mơ̆n. Laih dơ̆ng lu tơpul kơ ñu pơngă dăng ta ñu ta pô ta ƀuh. Anŭn tui ta ƀuh ană čri pê ta ñu ƀu kiăng ngă, yua kơ ñu ƀu kiăng ñu ngă, ñu huĭ ngă đah đơi. Anŭn ñu ngă mă tơlơi hơgŏm ñu brơi dăng ta pô ngă dăng ta pô. Tơlơi anai brơi ih răng, tơlơi hlơi thâo răng hă anai, kơnơ̆ng tơlơi abih bang bruă ƀing thâo kơ đaŏ ih dih, brơi thâo kơnang sĭt yơh. Thun blan anai yơh, arăng ngă dăng ta pô. Tơdah ƀing ih ƀu thâo kơnang ôh kơ tơlơi đaŏ ih pô, tơlơi anŭn yơh ră anai lĕ. Rŏh ƀu djơ̆ dŏ ataih ôh, rŏh lĕ dŏ ƀơi plă tơngan, rŏh dŏ gŏ asơi ñăm ih, rŏh dŏ mơ̆ng gŏ sang gŏ ih, rŏh dŏ hma pơdai ih ră anai. Ñu prai ta lĕ ƀu djơ̆ djă thŏng rơpŏk, anai ñu iâu anai pơsă dih, anai ñu hmâo čem čreo ih ôh ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Iâu anai pơhuyên, iâu anai pơsă, ñu mơ̆ ngă ih ôh. Anai ñu thâo laih. Yua ih ƀuh hă? Rĭm ñu iâu anai lĕ arăng lên án tơ ñu, brơi ia mơñum sai huă. Anai ñu thâo laih. Phrâo hmư̆ pơ Mi dih arăng lên án tơ ñu. Anŭn anai lŏ mơ̆ kĕ ñu, hơgŏm hloh kơ anŭn dơ̆ng ñu lĕ. Brơi dăng ta pô, ngă dăng ta pô. Anai lĕ mơ̆ng anai brơi ta thâo răng. Kơnơ̆ng Ơi Adai, kơnơ̆ng đaŏ Ơi Adai yơh. Đaŏ lĕ thâo kơnang. Thun blan anai ayŏng adơi ah. Tơdah ƀing ih kiăng thâo ƀuh, ƀuh lŏn sui biă. Brơi ih thâo kơnang. Tơ kơ mơi dŏ pơ rơngiao anŭn lĕ. Mơi dŏ tơbiă ataih laih. Hmâo rŏh ƀu djơ̆ ƀu hmâo, hmâo, samơ̆ ñu kiăng ngă mơi lĕ ñu ƀu găl đôč ôh. Ih tơpual mơnŭ dlê, mơnŭ plơi. Mơnŭ plơi lĕ tui hloi ñu kiăng ƀơ̆ng, ƀơ̆ng guah, ƀơ̆ng, ƀơ̆ng tlam, ƀơ̆ng. Mơnŭ dlê, dlê ƀiă ñu ƀơ̆ng. Hlâo ñu kiăng ƀơ̆ng mơi lĕ, ñu ngă kơ mơi lĕ. Ñu khŏm rơngiă mông ñu, rơngiă hrơi ñu ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Ñu pô anai asâo ñu, tui kiaŏ, tui sem, tui duah. Ñu ngă hrơi mông ñu. Pơ mơnŭ plơi hiư̆m pă, rơngiă hrơi mông ñu hmâo. Mơnŭ plơi lĕ hiư̆m pă, ñu či ƀơ̆ng guah, ñu mă mơguah, ƀơ̆ng tlam, ñu ngă tlam. Samơ̆ ră anai ñu tŭ răng đôč. Anŭn ñu mơneč Yuan anai lĕ mơi mơtă brơi ih ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Lŏm ta. Tơlơi prăk mơsĕ mơ̆n anai, ñu pơngă tơ̆ng ta pô. Đa ñu nao bưp ayŏng adơi ta pơ hma, đa ñu bưp quán cà phê, đa blan hơwăt ñu bưp. Tơlơi prăk tơlơi ñu jao ƀing hơnai, hơnai ñu hmâo pơ tài khoản hơnai. Ñu pơngă brơi prăk, đa mơ̆ng tỉnh, đa trung ương, pơpơnah nao rai đôč. Ta pơngă tơ̆ng ta pô yơh. Anŭn Yuan rai anai, thŭn blan anai Yuan pơ hết sức phải cẩn thận. Kơ tơlơi hơdip ta ră anai. Ih hơdip hăng Yuan, anăm ñu khun hăng tơ ñu ôh. Ih ngă ƀu thâo phô ñu brơi ih hơdip sui. Ih ngă khun tơ ñu thâo tơ ñu kơnơ̆ng ñu brơi tơ djai. Anŭn ta hơdip rơđah anai kiăng mơ̆ hơdip ta ƀuh ană čô ta, ta hơdip ta kiăng mơ̆ ƀuh ană lŏn čar ta rơngai. Anŭn lu mơnuih lĕ yua kơ ta ƀu kiăng ngă kơ ñu, ƀu djơ̆ ta ƀu kiăng ngă ôh, tui ih ngă kơ ñu. Samơ̆ ñu yua mơ̆ng tơlơi hơgăm ngă tơ̆ng ta pô. Anŭn ta tơlơi. Ta kiăng pơdah ƀu thâo. Anŭn ñu ta ĕp mơneč anai hiư̆m pă ñu brơi. Ta prung tơ̆ng ta pô, prai tơ̆ng ta pô, laih dơ̆ng quốc tế ƀu hmâo liên quan tơ ñu. Liên quốc tế ƀu lăng tơ ñu, kiăng lăng tơ̆ng ta pô. Lu anih anai. Anŭn anăp anai dơ̆ng lĕ, ayŏng adơi ah, Yuan anai ñu ƀuh laih, hơdră anai hlâo tơi. Tơ ñu rŭng prŏng, hiư̆m pă. Ñu pơrai ta pô, tui mơ̆ng čar anih čar tač rơngiao, pơtă rai kơ mơi. Lĕ abih bang brơi kơ ană ƀôn sang, pơtă brơi kơ ană ƀôn sang čar kơmar ta ră anai lĕ. Brơi rĭm boh sang. Thâo kiă kriê sang anŏ kơ ñu pô. Laih dơ̆ng mă bruă thâo krăn, bruă kơ ta ngă. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Lu bruă ƀơi lŏn anai. Hơnai ih ƀuh laih. Gah Hmông prăp met kiăng tơlơi rŭng mơ̆n. Laih dơ̆ng gah Khmer Krom prăp met kiăng rŭng mơ̆n. Laih dơ̆ng Campuchia hăng Mi, Campuchia laih hăng Trung Quốc. Hơnai ih ƀuh laih lăm hrơi anai. Hmâo tơlơi ñu yap tơlơi prăp met phao kơtuang, tơlơi kơsung blah hăng tơlơi pơhrăm ling kahan. Jing hrơi anai, pă anih Campuchia, tỉnh Siem Reap. Ñu yua điện Hắc Win. Yua hơget lĕ, tơlơi anai lĕ, yua dah thŭn blan ñu kuai truh kơ Đông Nam Á. Laih dơ̆ng gah tơpul anai yơh, ta brơi ta ană ƀôn sang ta lĕ, ta lĕ mơnuih ƀu djuai ƀiă. Mơnuih djuai ƀiă hơget, mơnuih djuai ƀiă lĕ khŏm kiă kriê ta pô. Ayŏng adơi ah. Anŭn kah. Yua dah ih ƀuh laih, ană ƀôn sang ta anai, Yuan ñu kơ̆t ñu plư kơ ta. Ñu nao mŭt tơma mơ̆ng ta ñu dŏ, ñu sĭ kan krô ñu, ñu sĭ ia prăk ñu, sĭ ia mam ñu, sĭ krem ñu pia djăp anih. Ia anai ia mơ̆ng ñu mơ̆ ta plơi ñu. Ia čroh ih tui ñu mơ̆ ta, ia čroh ia drao sar đôč yơh. Ñu pia anai kơthŭng nước lọc ñu anŭn yơh. Ih ƀuh yơh. Ha boh kơthŭng lĕ 15.000, 12.000, 8.000 sa kơthŭng. Rĭm sang ñu pia hyu. Rơnŭk đưm dih hmâo mơ̆. Ta pơmĭn lĕ anai ta pơmĭn ia ñu anŭn sơngač, ia hiam ta mơñum hiam klă. Ñu ƀu thâo ôh, ia anai yơh tơlơi ñu ngă mơneč kơ ta ayŏng ƀôn sang. Thậm chí ñu nao ƀŏp ia, ia drao ta mơ̆. Ia pă mă ia tlung ta mơ̆, ñu nao sĭ kơ ta, kơnơ̆ng ñu đŏng mă tơnap ñu đôč. Anŭn hơnai ană ƀôn sang ta lu iâu ră kơmơi. Đa rơwă hlung sơi, đa xuất huyết anai, đa bị tê liệt anai, đa bị rơwă nao anai, rơwă tlô anai, đa rơwă mơta anai, đa krô đŏk anai, lu mơta tơlơi rơwă anai. Mơ̆ng pă kơ biă. Kơ ih thâo, tơlơi ia Yuan anai yơh. Tơdah ñu plĕ hơwăt tăm lĕ arăng thâo tăm ih tơ ñu. Yua dah ñu lĕ ñu ƀuăn krong ñu wai lăng ană ƀôn sang ta hiam klă. Anai dih. Hiư̆m pă ñu nao mơ̆ng tơlơi hơgŏm. 20 thŭn, 30 thŭn djai yơh. Tui hluai. Anŭn pơ anih lŏn čar Việt Nam ta anai lĕ, lŏn čar tơpơngư ta brơi rĭm čô kơ ană ƀôn sang Đêga ta, tơlơi đaŏ ta khŏm kơnang tơlơi đaŏ. Anăm hưp ham kơ asơi huă ñăm ƀơ̆ng kơ ñu, anăm tluh kơ prăk mah kơ ñu ôh. Yua dah tơlơi anŭn lĕ ƀu tui ƀơ̆ng ih. Tŭ hơdip sui tơlơi anŭn kơnơ̆ng Jrai yơh, Yuan pia kơnơ̆ng đơ̆t Jrai yơh. Brơi tŭm klum met wa ih ƀôn sang. Thâo pơmĭn, lĕ abih bang ră, ră anai. Lu mơi kiăng mơtă, samơ̆ mơi mơtă năng kơ mơi lĕ huĭ dah ană ƀôn sang ta rŭng, hmâo tơlơi rŭng, hmâo tơlơi rơngot. Yua dah thŭn anai, anăp anai, hmâo tơlơi truh lu ƀơi anih lŏn čar tơpơngư ta. Wơ̆t ƀing Yuan ñu mơsĕ mơ̆n, wơ̆t Khmer Krom mơsĕ mơ̆n. Ñu tơgŭ hơwăt ană mơ̆ng anŭn yơh. Ană ƀôn sang ta. Hling hlang ta lăng. Anŭn anai mơi mơtă brơi ih tơm anŭn ayŏng ƀôn sang guah anai. Jing lơ 17 anai brơi ană ƀôn sang kơsem lăng. Laih khŏm răng ta ih pô. Anăm lĕ luh ta ñu plư ôh. Anăm ngă tơdruă ôh, lĕ abih bang bruă tơlơi anŭn lĕ tơnap tap ană ƀôn sang Dega ta pô. Thun blan anai yơh arăng pơkra bruă Dega ta. Yuan ñu thâo hlâo, ƀu djơ̆ Yuan thâo hlâo ôh. Yua dah arăng mă bruă pơdah amăng tơlơi geh găl. Pô phat kơđi, laih ta pô tui duah, pô kơsem lăng, arăng hmâo laih. Anŭn yơh tơ ƀôn sang, Jrai New Free mơčih tơlơi ră ruai mơguah anai. Bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi. Thâo hyu, brơi ta ih kah pha lu thâo kơ tơlơi bruă anai, brơi ană ƀôn sang ta hmâo tơlơi čang rơmang. Bơni ƀôn sang khăp yơh.